watijishije Ngashira niko ndi prepare kugira twinjire muri mudu nyene binabisaba nawe shimviriza kwanza mugabo urika ndamutinya wangu kage ka aya kage ngo kamaze mukazomara yuko ezishira aha wisamure muri nabora aje ninzo nziza fe unayi kino kibage kunyiganza umviriza ndakubwira ishe kuri nagusabye nkampanira uravyo jewe nje fise umuriro ufise umuriro mwishije utazi nanje office hamakaye agahimbira ngo nagasenzi kawe urumva sinkeneye kumva ibintu byigwe kabisa kandi nze ko atamuntu yoba yambonye ukuntu ninji nta muntu yakubonye agasenzi kahe nakajya agahimbira ngo nagasenzi yo hadashobora nani ariko bakashoye kajya ewa ndagenda kabaragira uko gira uko yishi ariko we nakrose ndio za umvize ndakubwira iki kibera kwenda kubwira Regita nimbwa misanzu we urisuzuguza prime ndabo ukuntu uzashiri ndabo biro bitabajere umvize shanda kubwira jewe njenje urumva nizere yuko kazomara ibihiyo seje ikintu ndagusaba shira ego hane misi mat tumaranye nakaya gahimbira ego ndagusabye tatankorera ubinkurire hamwe na jewe numva yuko ndamuze mu mubiri wanje cyo bizere ndakubwiye ndagukunda turotari Yesu uno mwanya nzi kumunda dushaka niko dukora ibintu nzura ngusabye nacyumvise unkoreye ibyo tankorera mbizo ndakubwira shero chambera shaka shaka Ninda kukumbuye sheria. Chikumbura hinje. Bibi. Oya hanana kimwe sheri. Imva mahoro nangorane niba. Sheri tekana nangorane. Ashi bya bintu wantumariye. Hinja kukubwira ukuntu byagenze. Yesu Ni sawa yemwe. sawa mu gihe kurakora ngamwe Esa shimwe cyane oya. Madamu mubwiye umwari wantumye rega. Je hari ibintu yantumye madamu wawe. ibintu byagutumye ibyo honye Ekaye. Rega mubwiye. we muri iyi nzu wabuze iki nibiki wabuze muri iyi nzu ga Samuel Esa shimwe. Mama Samuel niki wabuze muri iyi nzu gukora ibintu nk'ivyo honye Sheri cyo nabuze kirahari. Kiki Mama Samuel Kige nyine uzina udashoboye. mu mupango uzu umuduga hari akimu kibuze amaze kunywa ruzuye mu nzu Mama Samuel wabuze kugira ushaka ibintu nk'ivyo honye Mama Samuel Imodoka irahari ndayibona. Ibintu mu nzu birahari ndabibona. Aho. Ariko hari icyo mbuze kuri wewe. Habuze wewe. Mama Samuel umukozi w'Imana nka jewe ushaka kunkorera ibintu nk'ivyo ga Mama Samuel Mama Samuel nibiki Uzuze nakubwira ikintu kimwe. Azi ko ndakuba. Ariko hari ibintu najewe niyumvire no mu mutwe nzorumva birangiye. Nanje ndabona sinovyubakira ko bravo. Ego ndakwemera kuri pastor. Sinabihakanye. Ariko nanje hari ikintu kimbabaje ku mutima. Mama Samuel agakiza twakiriye ibi nito kurazanira mu nzu Mama Samuel Akagiza ndakumva kandi Agora kukiza Mama Samuel wakiriye muri izo Mama Samuel uca kwishengero baba uri muka pastor Mama Samuel ibi nivyo uri kwamwe agakiza sinakanse. Jendi mugakiza kandi nawe uri mugakiza. Ariko nakubariye jewe hari ikintu ku mutima wanje. Chigiki Mama Samuel habuze iki muri iyi nzu ushaka kugura ibintu nk'ivyo honye tomora menye rasingiye ndavyuve Mama Samuel Sawa basi reka je ndakubwiza ukuri. Urabona je nawe twarabana sivyo niwo mbare ndabitomora ndabivuga sawa turi mu cyumba turi mu gitanda kwanza urumva ndakorera hindukira ntaza mbone wirabiye hirya kupe hajya nanje ndakubareye hindukira banumva hari ikintu mbuze mu mubiri wanje ntago baragira uko nkazobona urirabe hejuru none wanzanye kugira urabe hejuru cyane tugira ibyo nyene wanzaniye Yesu ariko Mama Samuel nubyo tumushiki yose watumwase ubimbwira kwambye nubyo ushiki yose ga Mama Samuel ngarundira ubundi buryo imyaka 3 tumaranye
narakwihweje urabyumva kandi ndakwihweza mbabaye kandi nta n'ibyo nari bwakwereke ariko uno musi shimye kubikwereka ahubwo Imana yakoze ko n'umusanze no ngaho Imana ko ndamusize ngaho nivuga ngo Imana ishimwe ko ndamusize ngaho amasamwera irakoze Musamera nkura ari kwandi muri abantu bankuru umugi uziko natundabavungurira muri izo musamera gusoka muri izo musamera umubiri wose wawe musamera jeno kwamuri cyo nkabereka Mama Samira, ndakora cyo. Iyo nyiko yo kubyara mu mubiri wanje byose nane kimwe kiriyo. Ko no kuri ndakubwiye. Mama Samira. Je kuyangana birasi, sivyo? None je umpori ki wa mugabo. Mama Samira. Uyu mureke. Muzi wanje je ukakira ibintu nk'ivyo muzi Mama Samira. Ubu yaje kunkorera ibyo cyankorera wewe. Uzikozana muzi wanje je Mama Samira. Muzi wanje. Nako bari ibyaje kunkorera. Nari ndemerewe ariko bundaremurutse cyane. Umva naje byose umva she say urubanza ruhetse. Aha twayijije kera nakubereye ko ndimurutse. None wo kubaza ko nari murutse gute. Damwe no kwisho. Umase muri achiye. Achiye. Cyo pasira kumashya pembeni munda nico umuntu ga muri yizu jewe. Ushobora cyo wonje jewe. Kazima wawe wamwishe yankoreye ibyo cyangwa. Kandi uko nabwira ibintu. Masa barasi ndabona kwereka. Wabone kuzana umugore mwiza kwe. We ma.